Malaika dïït yen cï bï jäl paannhial, yen tɔ̈ ke ye jɔŋrac ku ye bɛ̈ny de jɔŋrac acie köölë, ka ke luel kek paannhial töŋ de keek, ee lueel an, bï rɔt cɔk cïn Nhialic. Manatu ee bï ya Nhialic dɛ̈. Ee kënë ke ye bï cɔɔc cou wei paannhial, agut bï rɔt bï yön ë piny nɔm. Ku ke cï Nhialic ciëëc në piny nɔm, ke yen ë të lɔc Nhialic ku lueel ka bä nïn ciɛɛc thïn. Alë bï raan de kuöc lööm, yöŋ yen ë Nhialic kɔc cuö jɔŋrac, yen ke yen jɔŋrac ciëëc ë piny nɔm të tɔ̈ mɛnh raan thïn, ku bï kɔc bï ya cɔk gum ëlë. Acie Nhialic yen ë lɔc piny nɔm lööc jɔŋrac ku lueel, ë man cän ë ja cou paannhial ë, kaar ëtɛ̈n. Na räm tɔŋ ke raan yen ë cop raan, acïn raan cop lät ben kɛt thïn. Ee raan cop yen acï tiaam ka liec ë kɔ̈u në roŋ jɔ̈k, ku kɛt en thïn. Abën ë jɔŋrac në piny nɔm, aliu yic Nhialic cin thïn, aka cuk kuel bï aa lööm cï Nhialic yen ee yök jɔŋrac, ka yen ee cup jɔŋrac ë piny nɔm cï kë cï kɔc nhiaar. Nhialic anhiaar kɔc yen ka cïn jɔŋrac kuëny cök në piny nɔm në Yecu Kërtho ku në jɔŋdï lajik. Ku abï cuɔ wei në kɔc yiic, ku yen ka jɔl ala de në thou athɛɛric man yen manyda beer. Ë të ɣɔn yen jɔŋrac jam në Isaiah 14 cök 14, lueel an, bï rɔt cɔk cïn Nhialic, yen ke të yen Bible ë ja lueel yïn bï ya cïn Nhialic kɔ̈k. Në ŋö nɔŋ raan cï bɛ̈n ë piny nɔm rɔt cɔk cïn Nhialic, raan rɔt lueel ye Nhialic. Ë raan ë yen ka ye Nhialic lueel ka cï dor, jɔŋ bï cɔɔr, jɔŋ bï jam në raan, ka jɔŋ bï tɔ̈ në wälic. Acïn dɛ riɛɛtde kɔɔr bä tääu në wëi ku nhïïm yen bï wëi ku gël, ka yen bï londun looi gël, ka yen bï londun muk bï gël. Yen ke kë pen löŋ tueŋ, yïn bï ya cïn Nhialic kɔ̈k, ake Nhialic Yakoba yetök. Akɔc löŋ tueŋ muk, ee bï cïn jɔŋde bï raan door, bï ya Nhialic etök yen bä door. Löŋ de rou ë jam ëlë, duënë käŋ ë cak në cök 4 agut cök 6, ku ke yen bɛ̈n bei 21. Duënë käŋ ë cak ke cït ka tɔ̈ nhial, ke cït ka tɔ̈ piny, ke cït ka tɔ̈ në pïu yiic. Duënë piny ë cim në keek, duënë ke ye luɔ̈ɔ̈i. Ɛn, ɛn Yakoba Nhialicdu, ɛn ë Nhialic Matil, ɛn bï karɛc guöör në mïth karɛc wurken aɣet kuat 3 ku kuat 4 ke kɔc ye ɣamaan, ku ɛn piɔ̈u ya käc në juäc ye ɣanhiaar ku yïk löŋ cä looi. Ë löŋ ee löŋ de rou, kë ye löŋ de rou gël ëtënë, ee bï jɔŋde cie dor në kë cï thɔ̈ɔ̈ŋ yic, bä rɔt cie luui kë cï thɔ̈ɔ̈ŋ, ku yen bï Nhialic door thïn. Ee kënë yen ka pen löŋ de rou de löŋ ke 10. Acït man cïn Paulo ye yöön në buŋ de Lutuc 17, cök 22. Go Paulo kɔ̈ɔ̈c në Areopago ciɛlic ku jiɛɛm, wek kɔc ke Athinai, wek ŋɛm ke ke we kakë duöör cï tuöl tak arëët. Wäär cath ɛn ku ŋɛm ka yakë door, ke ɛn yök kände köc në cï gɔ̈ɔ̈r yalë, yak këde Nhialic kucku. Kë yakë door ku kuɔckë, yen ka lɛ̈k ɛn week. Nhialic cï piny cak, ku käŋ kedhie ka ye tɔ̈ në yenɔm. Man ye Bɛ̈nydït nhial ku piny, acï lueek ye ɣap, lueek ke looi kenë kɔc cin. Kë ye löŋ de rou de löŋ ke 10 pen, ee bä rɔt cie luui yïk, ka cïndɛ bä looi, bï ciëndɛ bä looi në yï lɔ̈ɔ̈m, yekë bä ya cieŋ, ka yekë bä ya muk, ka yekë bä ya tɔ̈u ɣööt, ka yekë bä ya tɔ̈u në ɣöt nɔm, ka yekë bï në nhial ya tuɔ̈k en. Adhil ke yen ye jɔk yen ë door, ku ka ye jäl bɛ luöi kë cï thɔ̈ɔ̈ŋ ben ye door. Ë löŋë ye Nhialic jam, duënë kë cï thɔ̈ɔ̈ŋ duënë ye door. Aye löŋë yen ka yen yïk nyaai, awään Bor ëtɛ̈ɛ̈n yïk aake cuëny keek, ke ye löŋ de rou de löŋ ke 10. Ku nɔŋ ë löŋ tueŋ ya, cän ë jɔk yen ka ye door në ke yïk yiic, ku dït arëët ë löŋ de rou de löŋ ke 10, yen ke löŋ yen yïk nyaai, ku wäl ëbɛ̈n ke ye cieŋ në kɔc gup, ka ke ye muk në kɔc cin. Löŋ de rou de löŋ ke 10, aa yïk ke ka ye ke nyaai. Ka na lɔr të cïn yïk nyaai thïn, ke aa yïk ke ka ke nyiɛɛi ke, ka jɔk yen ke cop ëtɛ̈ɛ̈n. Jɔk acie cuöny, jɔk aye cop. Ë lan ë ciɛk piny agut thaar de Yecu ben bɛ̈n ë piny nɔm, ku agut ëköölë acïn raan jɔk cuɔ̈ny. Agut Yecu ɣɔn yen dutuuc tooc, ku kanithade aye lueel, lakë ku yak jaac cieec, jɔk aye cieec, jɔk acie cuɔ̈ny, në ŋö? Many ben jɔɔk cuöny acï tök kenë kɔc ë piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, awu bɛ̈n kenë Yecu, ee bɛ̈nden yen ë tiitku. Akë yuku gueel ka thoŋ ye wɔ ye luɛɛl thïn, të be wɔ löŋ de rot ë löŋ ke thiëër tääu tëde, ee bï yï bï ke nyaai, ku bï ja bï ke cuɔp wei, ka bï ke cieec në ɣän cï ke ɣap, ye kɔc gup, ka ye yïk yiic, ka ye panhïïm cï ke ɣap, ka ye wëër, ka ye tiim, gɛɛr të cï ja ɣap thïn ëbɛ̈n, yen ka yen ke cieec thïn. Ku jɔl tëdɛn cï ke ɣap thïn ë looi kɔc ë kecin, jɔl lɔ̈ɔ̈k cuöny. Ku yen jɔɔk guöp ee tök ë kënë cuöny, ee ciec bäth, ku yïk ke ka ke cuɔny keek. Alöŋ de rou de löŋ ke thiëër ee jam, duënë käŋ ë ca, ka duënë kë cï thɔ̈ɔ̈ŋ, duënë ye looi ku bä door, bï ciën töŋ de ka tiëc, bïn wëi ku ya gɛɛi. Löŋ de diäk ee jam ëlë, Duënë rin ke Yakoba Nhialic në duënë ke ye laat, Yakoba abï lɛ̈t ë guöör ënɔɔn raan ye lat. Ë löŋ ee löŋ de riëëu, buk rin ke Nhialic buk keek ya riëëu. Rin ke Nhialic ayuk ke lät në dhɔ̈l kaarou, ka aye kɔc ke lät në dhɔ̈l kaarou. Bä Nhialic bä lät në yï liep. Të ye raan cï riɔ̈c ë Nhialic, ë ka lɛ̈ɛ̈t Nhialic, na cak aa kë cï rɔt looi në yomic, ka kë loi rɔt baai, ke ka lɛ̈ɛ̈t ë Nhialic. Ku ka cie Nhialic yen ee looi yen. Kë cï rɔt looi piny nɔm, na cak aa cï piny guɔ boor, ka cï piny yak arëët, ka kuanëde cï rɔt looi, ku na cak ya kë looi raan, ke ka lɛ̈ɛ̈t ë Nhialic, bä Nhialic läät në yï liep. Ee dhël yen ë Nhialic läät, ku ka pëën ë löŋë. Dhil de rou ee bä Nhialic läät në luɔidu, bä këde looi kë cie piɔ̈n ë Nhialic, kë lɔ bï kɔc kɔ̈k ë daai yïn, abïk jam aya kɔc ke Nhialic ke ye kënë bɛ looi ëlë. Yecu acï jam në Mathayo 5, cök 66, cakï ɣɛɛrduön ye Lacar ë kɔc nyin kedhie, bï kɔc luɔi piɛthduön ya ŋëm, ku yïku Wuöörduön tɔ̈ nhial leec. Ë löŋ ë gɛm ë Yecu, alueel, wek Kërthiaan, wek kɔc cä, duëkï Nhialic cï cɔɔl lɛɛtë në ka ya keek looi. Cakï lon piɛthduön ëbɛ̈n ë Lacar ë kɔc nyin kedhie, bï kɔc luɔi piɛthduön ya ŋëm, ku yïkï Wuöörduön tɔ̈ nhial leec. Bï cïï luɔi rɛɛcduön ye kɔc ŋëm, ku yïkï Wuöörduön tɔ̈ nhial, yïkï läät, ke yïn ee cɔl ye lɛɛtë. Can aa luel kɔc, ya kɔc ke Nhialic ye bɛ luui ëlë, ke yïn, yïn ke Nhialic cɔl lɛɛtë. Löŋ de diäk de löŋ ke thiëër, ee jam bä rin ke Nhialic, bä ke cie lɛ̈ɛ̈t, ka bä ke cie cɔl lɛɛtë keek. Löŋ de ŋuan de löŋ ke thiëër ee jam ëlë, duënë nhom ë määr ëkööl ë Thabath, ye wek pei ëkööl ajïk, yïn bï ya luui në akäl ke dhetem, abïn ke luɔidu ya looi ëbɛ̈n. Kööl bëër dhetem ee Thabath në Yakoba Nhialicdu. Ye kööl acïn bï aa luui, yïn ku wëndu, ku nyandu, ku awundu, ku nyan awundu, ku miöörku, ku kaman rɛ̈ɛ̈r paandu. Yakoba ë cak nhial ku piny, na käl ke dhetem, ku bäär, ku käŋ kedhie ka tɔ̈ në keyiic, ku lɔ̈ɔ̈ŋ në kööl bëër dhetem, yen ke thiëi Yakoba kööl bëër dhetem ku week. Löŋ de ŋuan de löŋ ke thiëër ee jam në kööl de Nhialicdu cië. Kööl ɣɔn yen ee gɛm ɣɔn ciɛk en nhial ku piny ku jɔ lɔ̈ŋ. Acie në Nhialic lɔ̈ŋ cï raan cï dak acï luɔi thueet. Ee kë wën na nɔŋ lon ca jal thöl, ke yïn jal kööl tök bɛ̈ɛ̈i bei kööl bï rɔt leec, ku kööl bä tääu ben këdun ca looi aa tak. Ɣɔn cï Nhialic luɔide thöl në kööl ë dhetem cï wäär aköl, go ye kööl ë jäl bɛ̈ɛ̈i bei, yen jɔl en lɔ̈ŋ thïn, ku jɔl thieei, ku jɔl week peei, ku jɔl nïn jɔlkï thök në dhorou. Aka ye gɔl ë kööl ë tök, kööl ë rou, agut kööl ë dhetem, na ye kööl ë dhorou, ke ye kööl ë Nhialicdu ciëër. Aye kööl yen ka ye cɔl Yom Sabit Arabi, ku yen ka ye cɔl Saturday English, ku yen ka ye cɔl akööl dhorou thoŋ Jiëëŋ, ku yen ka ye cɔl Seventh Day në thoŋ de English yadë, ku yen ë thoŋ de Bible yen ë kööl dhorou. Aye kööl, ee kööl cï Nhialic tääu në löŋde yic, ku ke bï Nhialic bï tääu në löŋ ke thiëër yiic ke go tɔ̈ ɣɔn ciɛk en nhial ku piny, go ye kööl jäl week, ku yïn Adam ku jɔl aa mɛnh raan ëbɛ̈n. Köölë ka yen mɛnh raan cï Nhialic yen bï piny ë ya looi, yen ka yen lɔ̈ŋ, can ë cï Nhialic lɔ̈ŋ thïn. Yen ka ye week, can ë cï Nhialic acï week, ku yen ka yen duur thïn, cï man cï Nhialic e lueel, në buŋ de Leviticus 23, cök 3. Buŋ de Leviticus 23 cök 3, Acïn Nhialic ë lɛ mïthkï Yithriɛl ke ke ye kɔc ë Nhialic në ye thaanë. Man adë ke nïn ke dhetem abïn ke ya looi, ku kööl de dhorou yen ee kööl ë Thabath, ee Thabath ë Yakoba, ee kööl de guëërduön lajik, alɔ̈ŋ ku duöör aa ye wɛ̈t tök. Ku bï muk ke ye kööl ë Nhialic, ku bï ya muk ke lajik, kë ye riɔ̈ɔ̈k ee bï dhoŋ në luɔi, acïn rɛ̈ɛ̈c dɛ ye riɔ̈ɔ̈k, ye Nhialic e lueel, yak week ke ye kööl lajik. Rɛ̈ɛ̈c ye riɔ̈ɔ̈k ë kööl ë Thabath ee rɛ̈ɛ̈c de luɔi. Anɔŋ të cïn Paulo jam në buŋ de Galatai chapter 2, cök 16. Ku dɔŋ Thabath cï Paulo ke lueel, ka lueel Baibol ke ke ya tiapai cï Kërthanoi ke ber muk. Në Kolothai chapter 2, cök 16, Paulo acï jam, ee kajuëc acï lueel ke ya tiapai, ku töŋ yen ë ban jam thïn, ee këde Thabath. Alueel yen ë cïn raan ë we luk në këde Thabath, ke kakë aya tiapa de kë bï bɛ̈n, ku guöp ee ya këde Kërtho. Paulo ë jam ëtënë ye Thabath ee ya tiapa, kë ye cɔl atiapa aya tiep, të ciɛth yïn të nɔŋ akööl ka të nɔŋ nuur, ku ke shadow ë thoŋ de English. Ana cath të nɔŋ akööl ka nɔŋ nuur ruer në yï kɔ̈u ciëën, ku ke tɔ̈ në yï kɔ̈u ciëën, kë yï lɔ ɣöt, ke kɔ̈u ɣöt, kë yï ke kan tïŋ, aya timdun bɔ̈, yak anɔŋ raan bɔ̈, ku jɔ raan jol bï bɛ̈n. Kë ye Baibol cɔl atiapa, aa ka cï Nhialic ke yiën mɛnh raan, ben ke Yecu ŋïm ke bɔ̈, ku Yecu akën guɔ bɛ̈n. Keek aye cɔl atiapai, cï man ë köc, köc ee ya tiapa, acï Nhialic gam, bï köc kan gam, ku ka ya tiapa në Yecu, ana lɔ Yecu ben miäk, ke ka cïn köc dɛ̈ bï bɛ looi, ku jɔl aa tiapa juëc. Aye Baibol aye lueel ëtɛ̈ɛ̈n, man adë ke nɛŋ Thabath ke ya tiapa, ka cï ke ber ke muk në kanitha. Baibol anɔŋ yic Thabath ke ŋuan. Thabath tueŋ ee kööl ë Thabath nhiac cuku piŋ, yen ee kööl ë dhorou, yen ee kööl ë Thabath, yen Yom Sabit, yen ee Saturday, yen ee seventh day, ë gɛm Nhialic ɣɔn në cäŋ de piny yic. Thabath dhorou ee Thabath në kööl de köc, aye cɔl Sabbath of Atonement. Thabath de kööl ë köc ee pɛɛi nïn 17 ruɔ̈ɔ̈n yic ëbɛ̈n, ayen Yithriɛl ëbɛ̈n bɛ̈n tëtök, ku jɔl köc looi ëbɛ̈n, ku jɔ bɛ̈ny ë kakë Nhialic jɔt të lajik de lajik kënë riɛm, ku bï kak thöt të lajik de lajik bï ke lɔ weer, ku bï löŋ na wëi ke kɔc, bï Nhialic karɛc ke kɔc pɔ̈l. Ë kööl aye cɔl kööl ë Thabath yen kɔc määt kenë Nhialic, ka cïn ë luui, na cï ca lööny ë yom kam në wikic, ke ka cïn ë luui ë köölë. Ee kööl de Thabath, ku ke kööl de köc. Ana kɔɔr en ke Leviticus 23, cök 26 agut 31. Ë Thabath kënë, ë Thabath ë ya tiapa. Yecu Kërtho yen ke jal aa köc na tök. A Yecu yen ke nyɔŋ de köc, acïn nyɔŋ de ber ku kɔɔr. Yecu yen ke bɛ̈ny kakë Nhialic cï la të lajik de lajik kenë riɛmde. Ku riɛmde Yecu yen ke ke ya awëi ku acuɔth wei. Na ɣɔn bɔ̈ Yecu Kërtho, na lɔ kueen Mathayo 27 cök 51, ɣɔn thou Yecu, go alanh cï gɛ̈ɛ̈ŋ të lajik de lajik, yen ë të yen riɛm lɔ wɛɛr në pɛɛi nïn 17 në Thabath de yen kɔc määt kenë Nhialic, go yï rɛɛt gɔl nhial gut piny. Ee nyuöth ë man adë ke lon ye looi ëtɛ̈ɛ̈n ë ya tiapa, na cï Yecu jal thou ëköölë, ke ka cïn atiapa de, ka cïn köc de ber ë lɔ looi. Na kɔɔr ba ka juëc ke kënë ba kek piŋ ka ke köc ye looi, ke yïn lɔɔr në Hebrew chapter 9, cök 11 agut 15. Ë Thabath ë ye looi pɛɛi nïn 17, ë ya tiapa, aka cï Kërthanoi, ka kanitha de Yecu acï ke ber muk, ku ke muk ɣɔn. Thabath de diäk ë ye run de Thabath, ë yen ë tiɔp lɔ̈ŋ. Ë Leviticus 25 cök 1 agut en cï 7. Run ayeke kueen ke dhetem yen mïth ke Yithriɛl ke lɔ̈ŋ. Aca ber kueen ë wël, aja lueel ke matic në ka tɔ̈ thïn, ku yïn raan be lɔ kueen aba jal lɔ kueen. Leviticus 25 cök 1 agut en cï 7, ee run de Thabath. Run de Thabath acïn ë pur, ayen a luaak ëbɛ̈n lɔ̈ŋ agut miöör ye pur ku kë ye luui ëbɛ̈n. Ka bï ke cam ayeke kueen në run yiic ke dhetem, na bɔ̈ run de dhorou, ke kɔc aa lɔ̈ŋ gɔl ë pen ë tök, agut en cï pen 12. Ruɔ̈ɔ̈n ëbɛ̈n aye cɔl run de Thabath, ë runë acïn ë pur, ee run yen ë tiɔp lɔ̈ŋ. Ë Thabath në ke wɔ ye Kërthanoi acuku ber muk. Në ŋö Yecu Kërtho ë bɛ̈n ënɔ wɔɔk kenë lɔ̈ŋ de pïïr ë Mathayo 11 cök 28. Alueel, bäk ënɔŋ en wek ka ye kathiek jɔt ku we bä miëc lɔ̈ŋ. Awɔɔk kɔc ke lëk jöt, run de Thabath acie en yuku bɛ tiit cï man aa luaŋ ye run ë Thabath tiit, na cï run ë Thabath bɛ̈n, ka jɔl piɔ̈u miɛt arëët, bï cie ber bɛ ya looi, ka miɔɔr ye pur. Yecu ë bɛ̈n kenë lɔ̈ŋ de pïïr, lan töŋ ë gɛm yïn Yecu Kërtho ke du luäŋdu. Aye nit käu kathiek ɣɛ̈ɛ̈c kek ëbɛ̈n, ku jɔl pïïr në lɔ̈ŋ de pïïric. Ku ka cie kënë tök yen ë cïn ë Kërthanoi cie ke run ë Thabath ë muk. Run de Thabath ee rɛɛk kenë piny de Kanaan. Tiɔm ka piny cï Nhialic yiën mïth ke Yithriɛl, ku jɔlkï yiën löŋ bïk muk rɛɛk kenë ye pinyë. Kërthanoi acie Kanaan tɔ̈ në Middle East, yen ee Kanaanda. Kanaanda ee paannhial të cïn Yecu ɣän kuɔl ajuiir në Jɔn 14 cök 2 agut en cï 3. Lueel Yecu, an, lɔ ba tëduön lɔ juiir, ku na la tëduön juiir, kan bï bɛ̈n ku lɔ̈ɔ̈m week në guöpdiɛ̈ bä ya tɔ̈ ya të yan tɔ̈. Awɔ Kërthanoi wɔ ye kɔc ke Kanaan de paannhial. Alööŋ ke Kanaan de paannhial ke ka mukku keek. Ana ye run de Thabath ye run yen ë tiɔp lɔ̈m, bï tiɔm de Yithriɛl piny de Kanaan cï Nhialic yiën mïth ke Yithriɛl bï aa lɔ̈ŋ, ku bï ke Nhialic ya taam man cï ke yiën pinyë, ke ka cïï ber ya löŋ ye Kërthanoi muk në ŋö Kanaanda ë paannhial, ku Yecu Kërtho ë wɔ yiën löŋ de pïïr. Arun de Thabath, ë Thabath në acï Kërthanoi ber muk. Thabath ë ŋuan aye cɔl Sabbath of Jubilee or the year of Jubilee, aye cɔl run yen kɔc cɔl lääu nhïïm. Na cï run ë Thabath cï lɔ, ke ye run ë dhorou, ke kɔc aa ber tɔ̈. Run kɔ̈k ke dhetem, ku be run dɛ̈t ë dhorou bɛ̈n, 14. Run kɔ̈k ke dhetem, ku be run dɛ̈t ë dhorou ber bɛ̈n, 21. Ku be run dɛ̈t ë dhorou ber bɛ̈n, 28. Ku be run dɛ̈t ë dhorou ber bɛ̈n, 35. Ku be run dɛ̈t ë dhorou ber bɛ̈n, 42. Ku be run dɛ̈t ë Thabath, ye run ë dhorou ber bɛ̈n, 49. Aluel Nhialic, na cï run de Thabath de dhorou cï bɛ̈n, yen ë jäl a lööny run ë 49, ke lueel ë jälkï tääu run ë 50. Ku run ë 50-ë, në pɛɛi nïn 10 pen ë dhorou, abënë tuŋ kooth në baai yic ëbɛ̈n, ë luɛɛl ë Lebitika 25, bɛ̈r agut en cök 55. Run de 50, ayen ë nɔm lääu caal ënɔɔnë raan ëbɛ̈n. Na nɛŋ këdun muk raan dɛ̈, ë ka dhuk yïn. Na nɛŋ raan ë muk në känyde nɔm, raan ëbɛ̈n ë dhuk paanden, raan ëbɛ̈n aya pɛnyden ë muk në känyde nɔm aye dhuɔ̈k. Ka raan ëbɛ̈n ë cï mac të cie piɔ̈nde, ka muk kë cie këde në raan dɛ̈. Na bɔ̈ run de 50, ke ka yen liberty, ka freedom, ka nɔm lääu aye caal në Yithriɛl cï bɛ̈n. Ee kënë aye cɔɔl run de nɔm lääu, ku ber Yithriɛl pïïr abï run kɔ̈k ke 50 bɛ lɔ. Ee run de 50-ë, yen ee run de nɔm lääu acï Kërthanoi ber muk. Në Mathayo 18 cök 21 agut 22, acïn ë Petero ë Yecu yɔ̈ɔ̈k, ku lueel, Bɛ̈nydït, bï wänmääth aya luɔ̈i kërac, ku bä päl adë? Yen na dhorou. Në ŋö Paulo, sorry, Petero ee luui në kuɛn, ku ke luui në tän ë tɔ̈ në Yithriɛl, në ŋö run ë Thabath de dhorou, yen ke run yen kɔc yiën nɔm lääu. Ku ka cie kënë yetök, Ee cɔl ye kɔc röt päl awɛ̈ɛ̈c bï ya kueen nadë? Go Yecu lueel, ka cie na dhorou, ee na dhorou, dhorou na thiërdhorou. Na dhorou na thiërdhorou, na yup en, ee ke na buɔt kaŋuan ku thiërdhoŋuan. Ee kënë ee päl de awɛ̈ɛ̈c cïn akërden, agut bï lɔ lueel në ye buŋ töŋ yiic, lueel, na luui wän muth yïn awäc na dhorou në kööl tökic, ku wel ë piɔ̈u. Lueel, ɛn dhiau piɔ̈u ke päl awänyde. Yecu ee bɛ̈n kënë päl awɛ̈ɛ̈c cie bɛ tiit. Yecu ee bɛ̈n kënë nɔm lääu cie bɛ tiit run ë 50. Laŋ wek Yecu Kërtho, ke Nhialic ee wo päl karɛckuɔn, ku akɔɔr bäk karɛckuɔn bäk ke päl röt aya. Agut na kɔ̈th raan, raan cï caar raan ë Nhialic, ke ka ye dhiac kë pɛ̈l awänyde ë lan ë wël en ë piɔ̈u. Na nɔŋ raan cï luɔ̈i awäc, ke ka dhiac kë päl awänyde në ye kööl töŋë. Akë cɔl nɔm lääu në Yecu Kërtho yic, acie bɛ tiit run ë thiërdhïc. Ee lan töŋ ë gɛm yïn Yecu kë yïn cɔl lääu nɔm. Ee lan töŋ ë lui raan yïn kërac, cï ca bɛ̈n ënɔŋ yïn, ka kën bɛ̈n ënɔŋ yïn, ke raan acɔl lääu nɔm. Thabath tɔ̈ në Baibol yic ka ke ŋuan, ku Thabath ke diäk aya cä paai. Gɔl ë Thabath ë pen ë dhorou, yen ee yen köc looi, ee ya tiapa, na cï Yecu Kërtho bɛ̈n, ke yen ke jal aa köcda, aka cuk be looi ë Thabath ë pen ë dhorou. Thabath ë run ë dhorou ye tiɔp lɔ̈ŋ, ee ya tiapa, Yecu ë bɛ̈n kenë lɔ̈ŋde pïïr, ku ke bɛ̈n ke leer wɔ Kanaan ye paannhial. Thabath ë run ë thiërdhïc, yen ë kɔc cɔl lääu nhïïm, yen ë nɔm lääu caal, ee ya tiapa, ka cï Kërthiano ë ber mu, Yecu Kërtho ë bɛ̈n kenë nɔm lääuda. Raan Yecu Kërtho gam, acie bɛ tiit ë thaŋ ben ë la cɔl lääu nɔm, aye Nhialic päl awɛɛc ken ye thaa töŋë, ku kɔɔr ya bä wɛɛc apäl raan ëbɛ̈n, raan nɔŋ kërɛɛc ye luɔi en. Ku kööl de Thabath aca tiapa, në ŋö? Kë cɔl atiapa ee kë gɛm wäär cïn rɛ̈ɛ̈c looi. Na cï rɛ̈ɛ̈c looi në gɔ̈c tök, ku Nhialic akɔɔr bï Yecu Kërtho Wënde akɔɔr bï tuɔɔc ë piny, sorry, na cï rɛ̈ɛ̈c looi në gɔ̈c diäk, acie gɔ̈c tök yen ee looi rɛ̈ɛ̈c. Na cï rɛ̈ɛ̈c looi në gɔ̈c diäk, ku Nhialic akɔɔr bï Wënde Yecu Kërtho akɔɔr bï tuɔɔc ë piny nɔm, ke ka ke gɔl röt ëbɛ̈n në gɔ̈c diäk bɛ̈n në Malakai, ke ka nɔŋ yic atiap paai, ku bï Yecu jäl dhiëëth. Ku yen kööl ë Thabath ee gɛm ë kërɛɛc kënë looi, acïn kë kɔɔr atiapa, ku acïn kë kɔɔr bï Yecu tuɔɔc ë piny nɔm. Akööl de Thabath aca tiapa, ee yïn mɛnh raan kërɛɛc kënë looi. Ku acie kööl ë Judai adë, në ŋö ka ye cɔl Judai, ka akuma de Juda ee bï rɔt bï gɔl në run ë 970 BC, yen ka ben akuma de Juda be rɔt bï gɔl, ɣɔn döŋ Rehoboam wën ë Tholomon, kenë jur cɔl Juda ku Benjamin, ke jɔlkï cɔɔl akuma de Juda. Ku lɔ Jeroboam kenë wäät ke 10, ke lekï cɔɔl akuma de Itharel, cïn paanden bï lɔ riääk në run ë 722. Yen cï bï ya paan ë Thamaria, agut bï Yecu yök ke Thamaria. Thabath ee gɛmë ke Judai ŋoot, ë kë cï rɔt liip ke run 330, ku jɔl bï nɛŋ kɔc cɔl Judai ka akuma ka duöör ë cɔl Judai. Akööl de Thabath ee ca tiapa, ee kööl ë gɛm ë kërɛɛc kënë looi. Alöŋ de ŋuan ee jamdun ë määr ëkööl ë Thabath, ye week pei ëkööl ajik. Araan kɔɔr bï löŋ de ŋuan de löŋ ke 10 muk, ku ka cie nɛŋ raan cie kɔɔr bï löŋ ke Nhialic ya muk. Ana ca raan yök ke cï löŋ de Nhialic muk, ke ke kui, ee kën kueen ku ee kën piööc en, ku na ë kööl en ë nyic, ke ka le muk. A Thabath ee ca tiapa, ee ye kööl gɛm Nhialic aŋoot ke rɛɛc ke kënë looi, ku Thabath ee löŋ de ŋuan de löŋ ke 10. Abï löŋ muk, ka bï löŋ de ŋuan muk, ee ba Thabath de Yakoba ba muk. Kënë ee löŋ de ŋuan de löŋ ke 10. Ku yen ka yen Yecu bɛ̈n në piny nɔm, ku lueel an, acï bɔ̈ ba löŋ bï riɔ̈ɔ̈k, ee bï ke ya yith në Mathayo 5, cök 17. Agut bï Yecu jam ë Wën de raan ë Bɛ̈nydït ë Thabath, agut bï Yecu ya duöör ëkööl Thabath në buŋ de löŋ ŋuan. Löŋ de 5 de löŋ ke 10, ee jam ye wuth ë ku moor, ba ye cieŋ na kööl juëc, piny cï Yakoba Nhialicdu cï yiën yïn. Ë löŋ ë yen ka yuk kan piööc mïth, acan mɛnh koor bï Nhialic bï lɔ enɔm, acie daai lɔ enɔm. Raan dït ë yen, yen kan riɔ̈ɔ̈c, ku bï Nhialic jäl bï piööc yen miäk, ee wun ku man. Ë löŋë ee bï meth, bï kɔc dïïrken bï ke ya riëëu. Bï cïn kërɛɛc luöi raandïïtdu ka kë bïn ë päl wei. Na lɔ raandïïtdu le rɔt bï piɔ̈u dhiaau, ku lueel, an, dhiau piɔ̈u acan ca bï nɛŋ ë mɛnhë, ke yen ka cïn ë ca thiɛɛi nɔŋ yïn, yïn meth. Na ca lɔ ba ya raandït, aba ya raan rir, abï moor ya dai, ku bï wuur ya monydït, kë yïn dhiai kë yï riɔ̈c ë keek. Acie yï ba yï cin tääu në kegup, ba ke lɛ̈k wɛ̈t rac abac, ka ba ke päl wei, acie piɔ̈n ë Nhialic. Në ŋö na thööŋ ë të ɣɔn tɔ̈ në kecin, ke yïn ë mɛnh koor të ɣɔn dhiëth ke yïn, ke ka ye yök keek aa thiɔ̈k kenë Nhialic. Amïth cï löŋ ë muk, Mïth kɔ̈k aya wai ë lööm ënɔŋ kɔc ke dhiëth keek. Na lɔ kɔc ke dhiëth thïn lɔ bï piɔ̈ɔ̈th dhiaau, ke ka cïn ca thiɛɛi tënɔŋ yïn, yïn meth. Ayen ka ye Paulo lueel në buŋ de Epetho chapter 6 cök 1, we mïth, yakë wël ke kɔc kuön ke Bɛ̈nydït looi në kë yen piath, kë yen ya këpiɛth. Ye wuur ku moor yeu, yen ke löŋ tueŋ tök ë wɛ̈t. Ee löŋ tueŋ tök en wɛ̈ɛ̈r cï mat kenë yen, kën ee cɔl löŋ tueŋ, në ŋö ee löŋ de gɔ̈c de lööŋ ke kaamdu wën ë raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn, buk lɔ yök alë. Aluel ake löŋ tueŋ tök ë wɛ̈t. Löŋ tueŋ ye wɛ̈t ŋö tök ë yen? Aluel aye wuur theek ku moor, ba ya cieŋ në akööl juëc, ee wɛ̈t tök kenë promise, ee wɛ̈t tök, ee löŋ tök kenë wɛ̈t. Në ŋö na cï wuur ku moor cï ke riëëu, ke yïn cïn athiɛɛi në pïïrdu yiic. Aye löŋë, ee löŋ ye piööc raan ëbɛ̈n, agut na ca cä raan dït, ke wuur ku moor akɔɔr yïu dït ë kaamdu wën ë keek, akɔɔr luui dït ë kaamdu wën ë keek. Ee kënë ee löŋ de dhïc de lööŋ ke 10. Löŋ de dhetem ee jam ë duënë tër näk, ee cök 13, ë bɛ̈n bei 21, duënë tër näk. Näŋ de tër ee ba raan nɔ̈k man ë bï thou, ka ba raan yiën kë be lɔ nɔ̈k në nïn kɔ̈k miäk. Ku löŋ acï kɔɔr bï liääp kenë gël ë rɔt, acï kɔɔr bï liääp kenë gël ë rɔt. Në ŋö piny nɔm ë ya rɛɛc, akɔc acïn, akɔc kɔ̈k acï kɔc kɔ̈k nhiaar bïk pïïr, ka keek acï kɔc kɔ̈k nhiaar bïk ya tɔ̈ kenë kaken, ayen ka yen kɔc gël, ku yen ka yen akuma tɔ̈, bï baai gël, ku yen ka yen bolis tɔ̈, bï wëi ke kɔc kuɔ pɛ̈i ke kɔc bï keek gël. Alöŋ ë jam ë duënë tër näk acie liääp kenë gël. Agut ɣɔn yïn ë Nhialic mïth ke Yithriɛl, yïn en ke ye löŋë, aake yïn ke ye löŋë ke ke tɔ̈ tɔɔŋ, ke ke nɔŋ kë ye cɔl gël, bï kɔc röt ya gël. Aka na bɔ̈ raan näk yïn, ke yïn gël rɔt, acie yen yen jam, në ŋö kë ye cɔl justice ka, ku nhiëër, kë ye cɔl bek lɛi, ku kë ye cɔl nhiëër acie ke liääp. Nhiëër acie jam man adekë na nhiaar raan, ke ka jɔl cɔɔl näk yïn, ka ka jɔl cɔɔl pec kaku. Nhiëër acie jam aya, yen ka yen löŋ bɛ̈n ku luel, acï yïn ya, yïn cï riɛɛr ba ka ke raan ë lɔ lööm, ka ba raan ë lɔ nɔ̈k. Yen ka yen justice bɛ̈n, ka na nɛn raan kɔɔr bï ka ke raan ë bï ke jɔr, ka peec bï aa ka ke ke löŋ abɔ̈. Acan bï raan niɔp bï gël në raan kuc, kë ye cɔl löŋ ya bï ŋɛk theek kenë kake. Alöŋ ë jam ë duënë tër näk, ee jam bï wëi ke kɔc bï ke ya theek. Ba raan cie näk, na nɛŋ kë cï wäc yïn, kë laar en ë löŋ nɔm. Raan mɛt we löŋ, laar en ë löŋ nɔm, ye këdun cï kual, ka ye këdun cï riɔ̈ɔ̈k, kë laar en ë löŋ nɔm. Ku duënë coi, ka duënë läny, kë lɔ në tɔŋ acan ba lɔ guur. Ke ka jɔl bɛ lɔ rac, lɔ ŋuän cï laar ë löŋ nɔm na cï nɔm. Ka cï röt wuuc ëbɛ̈n, aye ke laar në löŋ nɔm. Alöŋ ë jam ë duënë tër näk ë löŋ de dhïc. Ku duënë tër näk ë ya ba raan yiën kë bï ye lɔ nɔ̈k. Cï man ba raan ɣööc kë kec, kë ke ye maath ka kë ke ye dee. Kɔc ye lɔ thou ke ke lɔ thou në ka kec ke math keek cï taap, ka kec ke dek keek cï miääu. Kɔc ke yïn ë keek aa ye nɛŋ biäk thïn. Acï buŋ de Habakuk chapter 2 cök 6 ku cök 9, acï lueel, dhiëëu abï tɔ̈ nɔŋ raan ye jiërande, ka raan ye raande yen miääu. Na cï jäl miɔ̈c lalë, ke ka jäl dɔl. Ee kënë, të nɔŋ kɔc muk ë löŋë, acie ɣɛɛc ë kakec, acie ɣɛɛc ë ka bï kɔc kɔ̈k ya lɔ nɔ̈k. Në ŋö acï lueel, acï lë ba lueel an, muk rɔt, ku miääu yen ka muɔ̈k ɛn mïthkiɛ̈, ku ka bï kɔc kɔ̈k abï ke lɔ nɔ̈k, ku abï bɛ̈i ke kɔc kɔ̈k lɔ riɔ̈ɔ̈k. Ke wëu ye raan ke ca kueet, aye cïn athiɛɛi në ŋö? Aye wëu cï bɛ̈i kɔ̈k lɔ wɛɛr piny, ku ka ye wëu cï kɔc kɔ̈k lɔ tem piɔ̈ɔ̈th. A kɔc ke Nhialic muk lööŋ ke 10, acie ɣɛɛc ë kakec. Alueel Yecu Mathayo 7 cök 12, alueel, kë nɔŋ we piɔ̈ɔ̈th bï kɔc aa luöi we, yen yak luöi week aya, yen ke löŋ. Na nɔŋ piɔ̈u bï kɔc ye luöi këpiɛth, ke ye ke yen kapiɛth aya. Ba kapiɛth ke raande ba ke cie lööm, ku yen raan ka be lɔ riɔ̈ɔ̈k. Löŋ ë jam ë duën ë tër näk, ee löŋ ë jam ë bï kɔc röt theek. Na nɛŋ këdun cï raan wööc, ke yïn duën ë läny wën ë kë mɔ thok, ku bïn ë lɔ guɔ̈ɔ̈r. Laar ë në löŋ nɔm, ku ka bï löŋ abï lɔ tɛ̈ɛ̈u week. Na ye löŋ ë jɔl ë lɔ kuum, ke cï ber ya lɔndu. Në ŋö löŋ acï Nhialic tääu, ku ka cï akuma cï lööm, ben ë arɛɛc wël, ben ke ya waai, ku ben ke yiic de raan de ya gël. Löŋ de dhorou ee jam ëlë, në cök 14 ë bɛ̈n bei töŋ ë kakuenku, luel aduënë ye kor. Duënë ye kor, tiëŋ ë raande, ee tiëŋ ë raande. Mony ë tiëŋde, ee mony ë tiëŋde. Na ca thiik, ke tiëŋdu ke tiëŋdu. Ë löŋë ee yï gël, ba cie lɔ ënɔŋ raan cie raandu. Tiëŋ ke tiëŋdu, ka mony cie monydu. Acï man na kɔɔr kɛ̈ɛ̈r ke Thamuel de rou 11. Ɣɔn le Thamuel diöör de waan, ku le tiëŋ ë Uria le kɔɔr. Ku Uria atɔ̈ tɔɔŋ, anɔŋ kɔc kɔ̈k cï nyïn ë kuany. Raan atɔ̈ tɔɔŋ, kɔc kɔ̈k ë diäär ke kɔc kɔ̈k lɔ lut, të cïn ke lɔ tɔɔŋ, aka bɛ lɔ, aa lɔ baai luööi, ka raan acï akuma waar tëde. Ke raan de cï döŋ baai, acï nyin lëu kuany raan tiiŋ cï waan ku monyde aliu, ka kë cï mony ë jɔt man adë ke këde baai, ajɔl bɛ lɔ lueel ye purtha, ben tiiŋ raan cï lɔ lon akuma yic ben ë lɔ kɔɔr cï man ë David, yen acïn yic athiɛɛi. Yen ke cöök de raan kïn thiik ëya, ë löŋ ë kɔ̈ɔ̈r atɔ̈ të nɔŋ nyïïr ku röt thii. Ya duön ye kor, acie kɔc cï thiik apɛi. Buŋ de Korintho de tök chapter 6 cök 25. Alë bï raan de kuöc lööm të yen Paulo jam alë, këde dhueec acïn en löŋ, alë bï raan thii kuöc lööm, ka moc, ka nya, man adë ke ka cïn löŋ ë nyïïr pëën, të kɔɔr ben lɔ ke raan cï rɔt yök. Acie yen, kë ye Paulo jam këde dhueec acïn en löŋ, acie bï dhueec aa rac, ka bï dhueec röt aa cɔl diäär ke kën ke thiaak, acie yen ye Paulo lueel. Kë ye lueel ka cïn en löŋ këde dhueec, ee bï ke thiaak na. Ë man ë këde dhueec acïn en löŋ ënɔŋ Bɛ̈nydït, ku en ee luŋdiɛ̈ aya lueel, cï man de raan ye nɛ̈ŋ adöt në kääc de piɔ̈u de Bɛ̈nydït cï lööm, aya tak ee kënë yen piɛth në yɔ̈ŋde ë man ë ye tɔ̈. Ee ya piath bï raan ya dhiac cï tɔ̈ yen tɔ̈. Ku ca naŋ tik, ke yïn duënë pälde yen kɔɔr, ku ca puɔth, ke yïn duënë tik kɔɔr. Ku na ye thiik, ke yïn kë rɛɛc looi, ku na ye dhueec thiaak, ke ka kë rɛɛc looi ëya. Yen ka ye Paulo jam, Paulo acie jam man adë ke dhueec aa lääu nïïm. No, ana ye nyan ë dhueec ku ye rɔt cɔl tik, ke kënë thiaak, ke ke kor. Në ŋö raan thiinë ka ë mony anɔŋ tiiŋde. Na lɔ nya, lɔ cɔl tiiŋdu, ku ka kënë thiaak, ke yïn cï kor, në ŋö nyaanë anɔŋ monyde. Aka kɔɔr bï raan ya tɔ̈ të cï yen tɔ̈, yen ke të ye Baibul lueel. Alöŋ ë jam ë kor ë kɔc mat nïïm piny kedhie, bï ŋɛk bï ya tɔ̈ cï tɔ̈ yen tɔ̈, ku yen ke löŋ ye thiëëk gël. Löŋ de bɛ̈t ë jam ë duën ye kual, ë cök 15, ee bï raan ya piŋ në kë ye këde, në kakööl ciëënkë, ruëëny ë märkë në tiër, në kɔc kɔ̈k, a raan ë ayen këde kual ku thou. Ruëëny ë gɔl rɔt ɣɔn ke këde raan ye kual ku wan ke pïïr, abï de bɛ lɔ kɔɔr. Ku ruëëny alɔ në stage, yen këde raan kual ku thou ëyadɛ̈. Ayen Nhialic lueel ëlë, duënë këde raandë, duënë ye kual, acïï piɛth. Në ŋö Nhialic ë we yiën pial ë guöp tök, ku ke we yiën thɛɛk thöŋ, raan ëbɛ̈n anɔŋ thɛɛk ke 24, acï kur bï nɛ̈ŋ raan thɛɛk ke 24 riɔ̈ɔ̈k, ku nïn ke 6 ke wik bï ke riɔ̈ɔ̈k, ku jɔl kë cie raan looi në ke thɛɛkken ke, jɔl lueel ka ba lɔ lööm bï ya këdiɛ̈, acïn yic athiɛɛi. Go ya ruëëny yïn rɔt jɔl ku lɔ këde raan kual, ago ruëënyde cï juiir, yïn ka ke akuma, yïn mar ka kuiic, ka ke kɔ̈k kɔ̈k, ba ke mar ka kuiic, yen ka ya akuma cɔl corruption. Acie ruëëny käŋ nyin corruption, ee ba käŋ looi ka cï löŋ ke kɔɔr bï ke ya looi. Alöŋ ë jam ë duën ye kual, ee kɔɔr bï ŋɛk apɛi kenë kë ye këde. Ku jɔl këdun ë jɔl jɔpic, agut en bï yï lëu. Ë löŋë, ee löŋ de bɛ̈t de löŋ ke 10. Na ca cïn kë tök kenë yïn, kë ye liëmë, anɔŋ dhöl juëc yen ke lim alɔ ba nɛŋ këdë, ku ka ke kual në ruëëny, ka ka yen ke bäny ke ke kual keek, ke ke ye tui de raan dɛ̈, ku keek aa thɛɛk raan dɛ̈, thɛɛk ku acïn kë pol, ku kë looi raan dɛ̈ në thɛɛk ke yiic yen ka ca jal a lööm ke ye këdu. Tui de ka ca la lööm ke ye këdu, yen acïn ë ca thiɛɛi. Ana ca raan tïŋ ke bäny në käŋ, ke të ye ke kakë kɔ̈k, abï lɔ tuɔl ëlë. Në ŋö Nhialic yen ke kɔc tɛ̈k käŋ, yen ke wɔ yï raan ëbɛ̈n yï nïn ke dhetem ke thöŋ, ku raan ëbɛ̈n anɔŋ thɛɛk ke 24 ke thöŋ, ku raan ëbɛ̈n acï yen pïïr ku pial ë guöp bï aa looi. Acïn raan ya ŋääŋ. Raan niɔp ee raan nɔŋ tëden dan ë pïïrde yic, aka looi ke riɛɛr acï ke lëu. Ku ka dhiac ke nɔŋ ë pïïrden le ben pïïrde looi, ku ka ye kɔc ke kony kɔ̈k kɔ̈k ye ŋïm ke raanë, anɔŋ ka dan ë pïïrde yic, cïn ke lëu bɛ ya looi cï man ë kɔc kɔ̈k. Löŋ de bɛ̈t ee jam ë duënë ye kual. Bï raan ya pek kenë kë ye këde. Na kɔɔr bï määldu yic naŋ athiɛɛi, duënë këde raan de cɔl lööny thïn. Këde raan dɛ̈ du cɔl lööny ë kaku yiic. Na lööny thïn ke kën raan ŋïm, ke cɔl ë yen. Na lɔku daraja lɔ bï käŋ ya caal, abï raan lueel ka nɔŋ dan ca mac dhïndië, bï jäl bɛ̈n ë radio Jɔŋlei cök, ku lë ka nɔŋ dan ca mac dhïndië në pɛ̈i kelë, ku da wën na kënë, ka woŋ ye ciër kënë. Bï raan lɔ na cök ku lueel ka nɔŋ wëu ca ke kuany wäär ë cäär nɔm wëu juëc arëët. Raan nɔŋ ke wëukë leer bolis, ka bï raan jam ku lueel ka nɔŋ kë bï lɔ bï apɛi cï raan ke kuany, bï ke bï ya caal ë radio cök, ke wɔ cï jäl aa Kërëthänooi, ku wɔ cï jäl aa kɔc muk löŋ ke 10. Ke löŋ de ruëëny, acïn mahakama ba bɛ yök ke loi luɔ̈k ë ruëëny. Aliu. Löŋ de dhoŋuan ee jam duënë ye rïth. Löŋ dhoŋuan ee jam duënë ye rïth. Ba ya jam yiic, ba raan dɛ̈ ba cie nyuɔ̈ɔ̈n kɔ̈u në kë kën looi. Duënë ye rïth, ana nɛŋ kë lueel baai, ka në maktapic kïn jam yiic. Ana ca ya raandu, yen cï woi, ke duënë kum kɔ̈u. Cuk ye ɣaaric në ŋö? Na bï kɔc ya läny raan, na cï raandiɛ̈ woi kan lɔ, ku la kony kɔ̈u. Na be raan woi kɔc be lɔ ku le kony kɔ̈u, ke ye ŋa cï raande, raan ben löŋ jäl nyuɔɔth në gadhi, ka në bolis, ka në akuma? Ye ŋa cï raanden cï dhiëëth ke ye? Ku ke kë cɔl justice, yen ë löŋ töŋ, ka yen ë tɔ̈ në moto de akuma yic, ka yen ë töŋ kɔɔr akuma bï luɔi, ku yen ë töŋ kɔɔr Nhialic bï luɔi adë. Na kɔɔr ba raandu kony të cïn woi, ke tiit kɔ̈u, kɔn cɔl lɔ në löŋ nɔm. Na cï lɔ në löŋ nɔm, ku nɛŋ kë cïn ë jäl akuum, ke bär ku jäl cuar piny, acan bï löŋ tëëk, yen ke löŋ cɔl cath, ku yen ke kɔc cɔl riɔ̈c në löŋ. Ku cï raan bï ya kum kɔ̈u acan ye raandu. Raan dɛ̈ lëu bï tɔŋ rääm, ke yï kuc cök dhadu ye ŋa nɔŋ awäc, acan raande acï yök ke tɔ̈ tɔɔŋ. Ana nɛŋ kɔc cï kɛ̈ɛ̈k ke ka thiëc, ye raan ë juöör ŋö kenë raan ë juöör ŋö? Na cï piŋ, ke ye raan ë Juda kenë raan ë Juda, ë ka lɔ tɔɔŋ. Ë kënë acie löŋ acï cɔl lɔ tëde. Ku kë cɔl bɛk lɛi ka justice acï cɔl lɔ tëde. Aye löŋ de dhoŋuan ë löŋ ke 10 aye lueel ë duënë ye rïth, ba ya jam në yiic. Të nɛŋ en këratic, ka kë luk kïn cuk jam ë yiic, na cɔl yïn kïn ye cäät, kïn lueel yiic, acan bï yiic bï lɔ tëde. Na lɔ raan kum kɔ̈u, ku raan anɔŋ awäc, abï raan cïn awäc lɔ luɔ̈k wei, ka bï raan cïn awäc bï lɔ pɛ̈n yiicde, ke kënë acie piath. Aye piɔ̈ndu ca bï nyiic aman adë ke raanë acäk yɔ̈ɔ̈k. Akɔɔr bï kɔc aa jam yith. Yen ke cöök de jiɛɛm yïn ë rin ke raan, kën duënë raan duënë nyuɔ̈ɔ̈n kɔ̈u në kë kën looi. So duënë ye rïth, an bï rɔt lueel kan ye kɛ̈ɛ̈r de rïth. Rïth acït man në ka ca ke piŋ ë nɔŋdu wëët kɔ̈k, ke wëët ke tëde, ya Isaiah Malek ë cï tir nɔ̈u ɣɔn ë jalë. Ku raan cɔl Isaiah Malek acï Nhialic acï kony mïn ë dhiëth yen agut bï run ya 52 runë. Ana cak ya awäny yen raan puu në wëu, Kan ë thɔ̈ awänyde tëtök, ë ka kënë kɔcken kan puk, aka cie yï tiɛɛr cï nɔ̈k. Rïth acït man bï lueel la Yithaya Malek, ë cï kɔc jɔt rɔn ku leer keek paan ë cɔl Tɔt. Acie ya kököl de ye paan yen ba lueel cï man yen paan töŋ bɛ̈ɛ̈i tɔ̈ Junub Thudan. Ë raan cɔl Yithaya Malek, go ya cöökde ku nyinde, akën paanë, akën kan tïŋic, ka akën kan käi në cöökde. Aka cie ya kököl loi rɔt. Acït man bï lueel la Yithaya Malek ku kɔc Seventh Day acie thiäk ë kɔc. Ku kɔc aa cieŋ ë community yic ëtök, ana cak aa run wäär cï lɔ ke ŋuan, ku kɔc aa jäl ë piny nɔm, ke man ë Yithaya Malek acï bɛ̈n jäl ë piny nɔm. Go kɔc ke Nhialic bɛ̈n, ku community, ku kɔc ke kuat, ku lɔ ku tɔ̈u cï tɔ̈u yen raan tɔ̈u, acan acï Nhialic lueel raan cï thou abï ya dhun ë tiɔpic. Ca tïŋ, ku jɔl aa ka juëc kɔ̈k acak ber bɛ kueen ëbɛ̈n kakë, ë kakë aa ye kɛ̈ɛ̈t ë kë yï cɔl rïth. Man adekë ye jam yiic, na cï raan ë looi, ke luel ke yiic cï raan ë looi, na kën looi, kën dun raan këm kɔ̈u, kë kën looi, ka lɔ bɛ̈n ke rïth, ku ka lɔ bɛ̈n ke yïn cï löŋ de dhoŋuan, de löŋ ke 10 ca dhoŋ, ye jam aduön ye rïth. Ku löŋ de dhoŋuan ye Nhialic gamë, ee bï rin ke raan de bï ke gël, bï cïn raan ë nyuɔ̈ɔ̈n kɔ̈u abac, ke cïn kë cï wuɔ̈ɔ̈c. Ku ke bï piɔ̈n de raan gël, bï cïn raan ye ka ye lueel tääu, bï ke tääu raan de kɔ̈u. Akï cɔl rïth ee go tɔ̈, yen ke yen Nhialic löŋ de dhoŋuan tääu, ya duön ye rïth. Ee go tɔ̈, ku ka nyic Nhialic ke bï ya tɔ̈. Ee bï kɔc aa gël, bï rin ke kɔc kɔ̈k bï ke gël, ku bï piɔ̈n ë raan bï rïth tääu bï gël, ago piɔ̈n de raan ya tak në yic. Ku yïn raan, na yïn ye riɛth, ka cï ye riɛth, ke yïn duön ye thɔ̈ɔ̈r në ka ke rïth. Wën cï ŋɛɛr riɛth, aka ba looi ë tɔŋ, ka ke rïth acie ke ye thɔ̈ɔ̈r. Ayek dhuk nïïm në pïïr. Loi pïïrdu, pïïrë apiɛth cï pïïr nyic ke cï Nhialic lueel ben ya pïïr. Ku ka cï ke nyuɔ̈ɔ̈n yï kɔ̈u bɛ̈n ka cie yith, abï ke ye waar ke pɛ̈i. Ca tïŋ, nïn yen wathaŋ cï nyuaar raan kɔ̈u në rïth, ye kek cieŋ në raan kɔ̈u, ali në nïn yen ke la cieŋ në raan ë nyuunë kɔ̈u kɔ̈u. Ë nïn diäŋ ben ke yï riɛth, ka yen ke yï nyuɔ̈ɔ̈n kɔ̈u, ya raan ë kërɛɛc looi, ke ka yïn ke tɔ̈ kë yïn rac në kɔc nyin. Ku na jäl kɔc bɛ la daai, ku le yök awäär cï ke tääu ë kɔ̈u aa lueth, ke lueth ke aa la jäl raan ë nyuun kɔ̈u kɔ̈u, ku lek lɔ në raan nyuun raan kɔ̈u kɔ̈u. Abï raan ë ɣoi ke raan ë jam ë lueth. Ku na nɛŋ yeth tök ye ke lueel, ka lɔ bï ke ya diëu, cï ke bï bɛ ya lueth cï ka wäär. Agut en cï të piɛth ye rɔt jɔt thïn raan ë jam në lueth, alɔ ka yen ke kɔc kɔ̈u riëth, aye të piɛth en ye rɔt jɔt thïn, aye cɔk ŋïm kɔc cï të yen ë jam ë lueth thïn. Aka na nɛŋ kɔc Nhialic yith, ku kɔc maan lueth ëtɛ̈ɛ̈n, ka cï piɔ̈ɔ̈th ë miɛt, në ŋö akën raanden ke nyiɛc kaar. Yen akɔɔr bï kë cɔl justice, ka kë cɔl bï kɔc aa jam yic, akɔɔr bï ya cɔl tɔ̈ tëde. Ë löŋ de dhoŋuan ë jam aduön ye rïth, akɔɔr bï Kërthiano, ka wook buk ya jam yic, na nɛŋ kë teer kë lueel yic, duën raan de yïn kɔ̈u kë kën looi, ku duën raandu kony, acan ye raandu të cïn awäny looi, ke duën kony. Cɔl löŋ cɔl tëk cï mande, löŋ de dhoŋuan ë jam, ya duën ë rïth, ee löŋ ye rin ke raan de gël, ku ke piɔ̈n de raan ë ye gël. Ka na nɛŋ ka ke cï yï wäi cin ke rïth, ku lɔ ke yök ke cie yith, ke yïn wël piɔ̈u ee rɛɛc, acan Bible ee jam, ye rɛɛc ee dhuŋ de löŋ, löŋ de dhoŋuan de löŋ ke 10 aduën ye rïth. Na ca raan yök ke cï dhoŋ ka löŋ kɔ̈k, ke Nhialic ee Nhialic ë piɔ̈u kɔ̈c, Nhialic abï päl awänydu, ku ba lɔ në jam de yithic. Löŋ de 10 ee jam ya duën ye wak, ee cök 17 në bɛ̈n bei 20, duën ye wak, ye pek në këdu. Ë löŋë, acïn bol yen lɔ paandu të cïn wak. Ka të nɔŋ yïn, ku yen ke gɔ̈c de ruëëny, ku yen ke gɔ̈c de kɔɔr, ku yen ke gɔ̈c de kë ye lɔ riɔ̈ɔ̈k ëbɛ̈n. Aye kan wä bï ya këdu, ayen ke jiɛɛm Yecu Mathayo 5 cök 28, lueel raan ëbɛ̈n ye tik ɣoi, në kööl rɛɛcde guɔ̈p, ë ya thök në lɔ ke ye në yepiɔ̈u. Në ŋö kë ba kual ëbɛ̈n aye kan waar. Na ca waan yepiɔ̈u acït de ye këdu, ke yïn jal dhöl bɛ̈ɛ̈i bei, dhöl ben ke ye jal abɛ̈i, abï ya këdu. Ku ka nɔŋ wëŋ cie rɛɛc, cï man aye ɣön piɛth cï raan yï, ku jal nhiaar ɣön piɛth cï raan yï, akaar ba yï ya, yïn nɔŋ wëu lë bïn ke ɣön ë yï. Ee copy, yen ka kɔɔr, ku acie ɣöt yen kɔɔr. Lɔ ku jal raandun cuëëc ɣöt jal abɛ̈i, ku jal lueel, an, kɔɔr ba lɔ yiëk ɣön cït ɣön ë raanë. Ee kënë acie cɔi wek. Ee copy de kë cï raan looi, ka kɔɔr ba bï looi. Kë yï cɔl wek, ee kän adöny ë raanë, yen ka ye jal taac cït de ye këdu. Kën ayen Bible jam ye duën ye wak. Ke ka ka löŋ ke 10 wa wut ke Nhialic, cï Nhialic ke yen mïth ke Itharel, ku ka ke yïn ke piny nɔm, në ŋö acuk lup ku lueel ka ye löŋ ke mïth ke Itharel. Në ŋö mïth ke Itharel ke ka ke ye kɔc ke Nhialic ke tɔ̈ në piny nɔm në thaŋa, na gɛm löŋ ke Nhialic ke ka kɔn ke yen ke. Ku bï raan cï tɔ̈ në kɔc ke Nhialic cï në thaŋ, bï mïth ke Itharel bï jal bï piɔ̈ɔ̈c. Ka na luelku löŋ, aye ka ke Judai, kën acak aa Yecu ka buk kuɛ̈n Judai aya, në ŋö ka ke luɔk ëbën, aake ye ke yen Itharel. Na jël Yecu bɛ̈n ë piny nɔm në Mathayo 22 cök 34. Go Yecu bɛ̈n ku mɛɛr löŋ ke 10 nïïm në löŋ ke rou. Mathayo 22 cök 34. Go Yecu jam ëlä, na cï Parithai ye piŋ ke cï Thadokai cɔk mim, ë keek kuut kenhïïm, ku raan töŋ de keek ye dukuny de luɔk acï ye thiëëc them, ye dupiööc ye löŋ nɔ̈ dït në löŋ yiic, löŋ yiic ke 10. Go Yecu yɔ̈ɔ̈k, ye Nhialic Bɛ̈nydïtdu nhiaar në yïpiɔ̈u ëbɛ̈n, ku në tiëpdu ëbɛ̈n, ku në täŋdu ëbɛ̈n. Yen ke löŋ tueŋ ku ke löŋ dït. Kë mɛɛr Yecu nɔm në ke ye löŋ ye cɔl löŋ tueŋë, aye löŋ tueŋ ke ŋuan ke kaamdu ë Nhialic. Löŋ tueŋ ee jam, yïn bï ya ciën nhialic kɔ̈k, ee ɣɛn atök, ee kaamdu ë Nhialic. Löŋ rou ee jam, duënë käŋ ë cak ku ba ke door, ee kaamdu ë Nhialic. Löŋ de diäk ee jam, duënë rin ke Yakoba Nhialicdu ye läät, ee kaamdu ë Nhialic. Löŋ de ŋuan ee jam, duënë kööl ë Thabath Yakoba duënë ye dhoŋ, ee kaamdu ë Nhialic. Ke löŋ ke ke ŋuan acïn bol yïn bɛ̈n paandu të cïn ke dhoŋ. Aye akuma ke lueel ka ye ka ke kaamde ke Nhialic. Luŋde, dhuŋde keek, ee këdu ë Nhialic. Ke löŋ ke ke ŋuan, acï ke man nïïm ë löŋ tök, ye Nhialic nhiaar në piɔ̈ndu ëbɛ̈n, ku në täŋdu ëbɛ̈n, ku në riɛldu ëbɛ̈n. Na nhiaar Nhialic wë ya, ke yïn cï lëu ba jɔk bɛ door. Na nhiaar Nhialic wë ya, ke yïn cï lëu ba kë cï thöŋ bɛ door. Na nhiaar Nhialic wë ya, ke yïn cï lëu ba rin ke bɛ läät. Na nhiaar Nhialic wë ya, ke yïn cï lëu ba kööldu bɛ rɛɛc aba dhoŋ. Löŋ tueŋ ke ŋuan, aye löŋ ke kaamdu ë Nhialic, go Yecu ke man nïïm ë löŋ tök. Löŋ ciëën ke dhetem, aye löŋ ke kaamdu ë raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Alöŋ de dhïc ee jam, ye wuur theek ku moor, ee raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Duënë tiɛɛr näk, ee raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Duënë ye kör, ee raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Duënë ye kual, ee këde raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Duënë ye rïth, ee raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Duënë ye wak, ee raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Löŋ ke ke dhetem aye löŋ ke kaamdu ë raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Go Yecu ke man nïïm në löŋ tök ku lueel ëlä, de cït en ë ke, cök 39, ye raan rɛ̈ɛ̈r ke yï nhiaar cï man ë yï guɔ̈p. Na nhiaar raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn gɔl wuur ku moor, ke löŋ acï ber bɛ dhoŋ. Na nhiaar raan rɛ̈ɛ̈r ke yï cï man ë yï guɔ̈p, ke yïn cï tiɛɛr ber nɔ̈, na nɛn kë cï wäi lɔ guɛl akuma. Na nhiaar raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn, ke yïn cï tiɛŋde bɛ lɔ kɔɔr. Na nhiaar, na cï ca riaar acï la cie wei, ke ka lueel ke tiɛŋde abï bɛ̈n. Na nhiaar raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn, ke yïn cï këde ber kual. Na nhiaar raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn, ka cï ber rieth. Na nhiaar raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn, ke yïn cï këde ber wak. Löŋ ciëën ke dhetem go Yecu ke man nïïm ku lueel, ye raan rɛ̈ɛ̈r ke yï nhiaar cï man ë yï guɔ̈p. Ku jɔl bï lueel ëlä në cök 40, ë Mathayo 22, löŋ ëbɛ̈n ku nebi aye kɔ̈ɔ̈c ke löŋ ke ke rou. Löŋ ëbɛ̈n tɔ̈ në Bible yic, ku jam ë nebi ëbɛ̈n tɔ̈ Bible yic, aake mat nïïm në löŋ ke rou. Na cie löŋ ke kaamdu ë Nhialic, ke ka ye löŋ ke kaamdu ë raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Alööŋ ke Yecu ke rou, na kuen keek thaade ku kënë nyin tääu piny apiɛth, ë ka cɔl wu ye ka ke dhoŋ Yecu, ka ye ka ke wɛɛr Yecu ke löŋ ke 10. Ku ka ke lui Yecu ke löŋ ke 10 summarize. Yecu ë mɛ̈ɛ̈r löŋ ke 10 ë löŋ ke rou në ŋö? Raan ë bɛ̈n ke kɔɔr löŋ diääk, ye löŋ ë dït ë löŋ yiic. Go Yecu lueel, ka piɛth. Go löŋ ke 10 määt, abïk ya löŋ ke rou. Ye raan rɛ̈ɛ̈r ke yï nhiaar cïman yeguɔ̈p. Anë, në cök ciëën ba ke kueen ëtɛ̈ɛ̈n, Yecu akën löŋ ke 10 akën ke waar, ku acïn löŋ cï dhoŋ. Në Mathayo 5, cök 17, alueel Yecu ëlë, duɔ̈kkë ye ta wään ë ɣɛn bɔ̈, ba lööŋ ke nebi bɛ looi adï, bɛ riɔ̈ɔ̈k. Ee bïk ya ŋö? Ee bïk ya yith. Gɔl ë lööŋ ke 10, Yecu ajai rɔt, alueel, an, ë cï bɔ̈ ba lööŋ bï riɔ̈ɔ̈k, ee ba lööŋ cɔl yith. Alööŋ ke 10, ku lööŋ ke Nhialic ëbɛ̈n, lööŋ cï atiäp paai, lööŋ yen ke rin ke Nhialic gël, ku gël ke wëi ke kɔc, ku gël ke apɛi ke kɔc, ku gël ke rin ke kɔc, alueel Yecu, ka ke cak bï waar, ë bï ke ya yith. Ku jɔ lueel ë cök 18, na ŋoot yïn nhial ke piny ke kën ke guɔ nyaai, ë ka cïn full stop tök, ku comma tök bï nyaai lɔ löŋ yiic. Kakë aa ye thoŋ de English ke cɔl punctuation. Ka wën ya kakë wëi ku kakë thök. Alueel Yecu, ka cie yï löŋ ëbɛ̈n bï nyaai. Comma ku full stop aba cï nyiɛɛi në ŋö? Ke kakë wëi ku nyiɛɛi keek, ke ka riääk wël. Anɔŋ wël kɔ̈k na nyaai comma, ke wër ajël tëde. Cï man wër ë jam ëlë, yen Yecu ruëëc yɔ̈ɔ̈k ku lueel ëlë, yïn ya yöök ni yeköölë, kï bï tɔ̈ wën ɛn ë Paradiso. Comma tɔ̈ cï lëc ëtɛ̈ɛ̈n, ku ɣoc ciëën ka waar wɛ̈ɛ̈r. Cï man na jɔt comma, ku ba bɛ̈n tääu tëë jam ëlë, bï Yecu ruëëc yɔ̈ɔ̈k, yïn ya yöök ni yic, ku tääu comma, jɔl bɛ wëi, ku jɔl Yecu lueel, ni yeköölë yïn bï tɔ̈ wën ɛn ë Paradiso. Manade ke ke ye Yecu lueel ëtɛ̈ɛ̈n, aye lueel bï ruëëny tök en yen ë kööl töŋ jiɛɛm en në Paradiso. Ku na jɔt comma, ba la tääu në kööl ke lɔŋ tï, ku bï Yecu jam ëlë, yïn ya yöök ni yeköölë, yïn ya yöök ni yeköölë, ku tääu comma, yïn bï tɔ̈ wën ɛn ë Paradiso. Manatu, ke kööl, ee kööl jiɛɛmë, ku ka cie kööl ben tɔ̈ në Paradiso kënë raan. Ee kënë ka thii yeke ŋuɛɛr, anɔŋ kë yïk lueel në jam de raan yic. Ana jam Yecu, lueel an, ë cï bɔ̈ ba löŋ ka nebi bï riɔ̈ɔ̈k, ke Yecu ë bɔ̈ bï löŋ ya yith. Acïn të cïn Yecu löŋ ke 10 waar. Ai, yen ka yen akuma löŋ ke dhetem muk apiɛth. Bï löŋ de kɔɔr amuk akuma, ku löŋ de ruëëny, ku löŋ de tier. Löŋ ke dhetem ciëën ka amuk akuma keek apiɛth. Aka na në löŋ cï ke waar, ke yeŋö de ye wɔ ke löŋ bɛ muk? Löŋ acï Yecu, acï keek cɔk piny. Agut Yecu ë piööc në löŋ. Na lɔɔr buŋ de Mak 10 cök 19, le yïn Mak 10 cök 19, ke Yecu ë thiëëc thok, go jam ëlë. Raan ëbɛ̈n ënɔŋ Yecu cök 17, ana ye lööny dhöl, ke raan riŋ ënɔŋ en, tuk ë nhiɔl në yenhom ku thiëëc, ye du piny piɛth, yeŋö ba looi ba pïïr athɛɛr lööm? Go Yecu yɔ̈ɔ̈k, yeŋö yïn acɔk piɛth? Acïn raan piɛth, ake tök, ee Nhialic. Ku jɔ jam le cök 19, yïn nyic lööŋ. Ee Yecu ka jam, yïn nyic lööŋ. Duënë tiër nak, acï Yecu gɔl ë löŋ ë dhetem. Duënë raan de näk ku thou, leer ë löŋ de dhorou. Duënë la we tiiŋ de raan de, leer ë löŋ de bɛ̈t. Duënë ye kual, leer ë löŋ de dhoŋuan. Duënë rïth, ku jɔl bɛ la bɛ̈n në löŋ de dhïc, ye wur theek ku moor. Ee Yecu akën löŋ akën ke riɔ̈ɔ̈k, löŋ kedhie, agut löŋ de ŋuan de löŋ ke 10, ye löŋ de Thabath. Ana jam piööcden Christianity, ke piööcda ee piööc ë löŋ ya yith. We awut ke Nhialic piŋ në ye rörë, löŋ ke 10, në piööcda ke wɔ ye Kërthanoi, ku yuku kanitha de Nhialic, raan ëbɛ̈n ye dupiööc ëbɛ̈n, löŋ ke 10, ku piööcë keek, agut en bïk ya yith në pïïr ë kɔc yiic, në community da yic, ku në doula dɛn ë Junub Thudan yic, ke macakil juëc loi röt ë ka thök. Macakil ke tiɛɛr, ye ŋa de be tënou ku ke Kërthanoi? Macakil ke ruëëny, ye ŋa de be bɛ kual? Macakil ke kɔɔr, ye ŋa de be bɛ kör? Macakil bɛ̈n loi röt ëmanë, ee kuny kuc löŋ ke 10. Ee kë kën löŋ ke 10 tääu në pïïr yic, ku na tɛ̈ɛ̈uku löŋ ke 10 në pïïr yic, ke wɔ ye kɔc ke Nhialic, Ke paanda abɔ̈ ke ye paan piɛth, abɔ̈ ke ye paan de dɔ̈ɔ̈r. Aŋoot lɔ ben lɔ paannhial, ke wɔ bɔ̈, ke paanda ye paan nɔŋ riëëu, paan de dɔ̈ɔ̈r. Löŋ ke 10 aa ye löŋ ke dɔ̈ɔ̈r ë kaamdu we Nhialic, ku kaamdu wenë kɔc. Ayï man cïn akuma jäl mam ë macakël ke community. Amiäthakëckuɔ tɔ̈ në bolith, kɔ̈k acie nin, ku ka cie kë bɔ̈ roŋde, aa ye wɔ në gup ku wɔ pɛ̈i. Amïth kɔ̈k aa cieŋ ruɔɔr ku ka cie nin, acan bï wëi ke kɔc kɔ̈k gël ku apɛi ke kɔc kɔ̈k, ë këde tir, në këde kɔɔr, në këde rueeny. Bäny ke luɔ̈k acie, ayen luɔ̈k ë kɔ̈k ë mär. Ku na tɛ̈ɛ̈u ë löŋ ke 10 në pïïric ke wɔ ye Kërthianoi, ke akuma ajɔl ë nɔm wël ka ke yïk nhial. Ku dhamandït akuma acï macakël ke wɔ ye community acï ber bɛ thöl. Ke akuma ajɔl ë nɔm wël ka ke yïk nhial, ku jɔlku ya paan de dɔ̈ɔ̈r. Alööŋ ke 10 aa ye lööŋ ke dɔ̈ɔ̈r. Ku ka ye lööŋ cï Yecu Kërtho cï keek cɔp piny, ke ke bï dhiac në pïïr ë kɔc ke Nhialic yiic, yen ka cï wɔ ye piööc ë nhië ë ke ye cök ke rou. Cök ciëën kaar buk kueen ë buŋ de Nyuɔɔth 14. Buŋ de Nyuɔɔth 14, cök 12. Acïn jam ëlë. Ku buŋ de Nyuɔɔth ee buŋ de dhïc de wël piɛth ke Yecu, ee buŋ jɔl Yecu lɔ tuöc paannhial. Alueel ë liɛɛt de piɔ̈u de kɔc cï thieei ke, kɔc ë löŋ ke Nhialic muk, ku gäm de Yecu. Kɔc cï thieei aa ye kɔc ë löŋ ke Nhialic muk, ku gäm de Yecu. Acie kɔc ye jam awuɔ̈p ë luɔ̈n ë lööŋ. Ku ɣɔc Yecu ye gam, lööŋ acie ke ye duluɛ̈, Yecu Kërtho yen ke duluɛ̈. Lööŋ aa ye ka ye kɔc cï ke luɔ̈ɔ̈r jäl ŋɔ̈ɔ̈r bïk jäl pïïr yïde, ye Nhialic ë lueel ë pïïr bï ke pïïr. Ku lööŋ acie ke ye duluäŋ luäk wɔɔk, ee Yecu Kërtho. Kɔc cï thieei ye Kërthiano cï luɛɛl de buŋ de Nyuɔɔth 14 cök 12, acie kɔc cï lööŋ ke Nhialic cuat wei. Ku luelkë wɔ bï ke luɔ̈n ë Yecu nyin. Ke Yecu ajai rɔt ku lueel an, ee cï bɔ̈ ba löŋ bï looi adï, ba ke bï riɔ̈ɔ̈k ke bï ke ya yith. Ku lueel na ŋoot nhial ke piny, ke kënë ke nyaai, ka cïn full stop ku comma töŋ bï nyaai në lööŋ yiic. Kɔc cï thieei acie kɔc ë jam awɔ bï luɔ̈n ë lööŋ, ku ka cï Yecu ye gam. Kɔc cï thieei aa kɔc ë Yecu gam, ku ka muk lööŋ Nhialic. Ku yen ke piööcde Yecu dhadu, na lɔr buŋ de Jɔn 14 cök 15, ë ka lueel Yecu ëlë, na yak ɣa nhiaar, ke we bï lööŋ cie ya looi, lööŋ ke ke rou, ya man nɔm ë lööŋ ke 10. Na yak ɣa nhiaar, yak kɔc aa gam, ku we bï lööŋ cie ya looi, lööŋ ke rou, ya man nɔm ë lööŋ ke 10. Ku lek lueel ë cök 21, raan tök ë lööŋ cie, ë Yecu ka jam, lööŋ cie ke rou, ye Nhialic nhiaar, ku nhiaar raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn, ya man nɔm lööŋ ke 10, ë raanë, yen ë kek anhiaar, ka yen ë kek Kërthiano. Kë cuk rɔm në yeköölë, wä wut ke Nhialic, aa ye lööŋ ke 10. Malec an, ca kar arëët. Ku ke ca lueel wën, ya ka mar ke ye ke lööŋ ke 10, ku thaau ëbɛ̈n, thaŋ ben ke piööc ë töktök, ka thaŋ ben ke piööc luaŋdun ë töktök, ku bäk ke jam yic ke lööŋ ke 10, ke yïn ë dupiööc, lööŋ ke 10 bï ke jam yic ë töktök, agut tën bï Kërthiano ëbën bï ke ya kɔc cie kɔc ë dhuŋ ë lööŋ. Akan aa le kɔc aa yöök kɔc ka wɛ̈ɛ̈c, ke ka cie Kërthianoi. Kɔc ka wëëc ë community yic, kɔc dhiac ke ke kɔɔr bï, ke ke ye diäär ke kɔc kɔ̈k lööm lööm, kɔc ye ka ke kɔc kɔ̈k kual wakɔ̈u kaköl, kɔc dhiac ke muk ka mothook ye tiɛɛr looi, ë ka le ke yök kɔ̈k acie Kërthianoi. Ku na lɔ kɔc aa Kërthianoi kedhie, ke rɛɛc ye lööŋ ke 10 bɛ̈ɛ̈i, ke ke jäl, ku jäl community ya kɔc ke dɔ̈ɔ̈r, ku ye akuma ya akuma jäl ë nɔm wël yic nhial, ku ye kɔc kɔ̈k bï lɔ paannhial të bï Yecu. Buŋ de Nyooth 14 cök 12. Kɔc cï thieei man ee yïn ku ɣɛn, aa ye kɔc ë lööŋ ke Nhialic muk, ku ka ye Yecu gam. Ku lööŋ ke Nhialic, ke ke kadhie, cuk ke kueen ye löŋ tueŋ jam, ya cïn Nhialic kɔ̈k ke ɣɛn atök. Löŋ de rou, duënë ka cï thööŋ ë door. Löŋ de diäk, du rin ke Yakoba duënë ke ye läär. Löŋ de ŋuan, du nɔm määr ë kööl ë Thabath. Löŋ de dhïc, ye wuur 11, löŋ de dhetem, duënë Tirnak, löŋ de dhorou, duënë ye Kör, löŋ de bɛ̈t, duënë ye Kual, löŋ de dhoŋuan, duënë ye Rïth, löŋ de 10.